En el corazón de cada ser humano habita una batalla silenciosa, una lucha entre dos fuerzas que definen nuestro destino, la humildad y la arrogancia. La historia que están a punto de escuchar es un eco de esa batalla, un relato que nos enseña que la soberbia siempre, sin excepción, cobra un precio muy alto. Hace mucho tiempo, en un pequeño pueblo acunado entre colinas verdes y senderos de piedra, vivía un joven llamado Eren. En su juventud, su espíritu era tan limpio como el agua de manantial. Era trabajador, humilde y querido por todos en la comunidad. Su sonrisa era un refugio de confianza, su palabra tenía el peso del honor y su corazón desbordaba gratitud por las pequeñas cosas de la vida. Pero el destino, que a menudo pone a prueba a los hombres más con la abundancia que con la escasez, tenía otros planes para él. Con el paso de los años, el esfuerzo de Eren dio frutos. Sus negocios florecieron y la riqueza llegó a sus manos como un río caudaloso. Su nombre se convirtió en sinónimo de éxito y los aldeanos, que antes lo querían como a un hermano, comenzaron a mirarlo con una admiración teñida de distancia. Y fue entonces, lentamente, casi sin darse cuenta, que el joven humilde que todos conocían comenzó a desvanecerse. En su lugar, nació un hombre nuevo. Su mirada, antes franca y directa, aprendió a observar desde arriba. Sus palabras, antes puentes, se convirtieron en muros afilados. Caminaba por las calles con el pecho inflado y la barbilla en alto, como si el suelo que pisaba no fuera digno de él. Cuando un viejo amigo intentaba conversar con él, Eren respondía con una frialdad hiriente: ¿qué podrías enseñarme tú a mí? Y con una sonrisa soberbia, añadía: yo poseo todo lo que ustedes apenas se atreven a soñar. Frente a los jóvenes del pueblo, se jactaba de su éxito, presentándose como un modelo inalcanzable. Mírenme bien, decía, este es el rostro del triunfo. No todos nacen con mi inteligencia, ni con mi fortuna. Poco a poco, sus palabras comenzaron a dejar cicatrices en el alma de la comunidad. Los hombres que una vez compartieron su pan con él, ahora evitaban su mirada. Eren, cegado por su propio reflejo, no lo notaba. O quizás sí, pero no le importaba. Creía que su brillo era tan intenso que los demás se apartaban simplemente porque no podían soportar su luz. Pero el brillo que nace del orgullo no ilumina, ciega. Y en la oscuridad de su propia creación, Eren comenzó a sentir un frío que ni todo su oro podía calentar, el frío de la soledad. El tiempo siguió su curso, y el rechazo se hizo evidente. En el mercado, los vecinos bajaban la vista cuando él pasaba. Los comerciantes, hartos de su prepotencia, dejaron de hacer negocios con él. Su palabra, antes un sello de garantía, ahora era vista como el preludio de una humillación. Su imperio, construido sobre el trabajo duro, comenzaba a desmoronarse por el peso de su arrogancia. Rodeado de lujos, pero sin una sola voz amiga que lo acompañara, comprendió que su altivez había levantado muros más altos que cualquier fortuna. Sintiendo un vacío que no podía nombrar, decidió emprender un viaje para visitar a su abuelo, un anciano sabio que vivía en una ciudad vecina. Su abuelo también era un hombre de grandes riquezas, pero su alma seguía siendo tan sencilla y fértil como la tierra que amaba. Él siempre supo una verdad que Eren había olvidado: la verdadera riqueza no se cuenta en monedas, sino en los corazones que uno ha sabido tocar con humildad. Al llegar, Eren encontró a su abuelo sentado bajo un viejo roble, observando cómo el atardecer pintaba el cielo. El anciano lo recibió con una sonrisa serena. «Veo una tormenta en tus ojos, hijo mío», dijo con voz suave pero firme. «¿Qué aflige tu corazón?» Eren, por primera vez en años, bajó la mirada, sintiendo el peso aplastante de su orgullo. «Abuelo», susurró con la voz quebrada, «siento que lo he perdido todo, aunque mis arcas están llenas. La gente me evita. Me he convertido en un extraño en mi propio hogar.
Levantó la vista, con los ojos húmedos. Tú también eres próspero, abuelo, pero la gente te ama. Te buscan, escuchan tu consejo. ¿Cuál es tu secreto? ¿Qué tienes tú que a mí me falta? Un nudo se formó en su garganta. Dejé que la arrogancia envenenara mi corazón. Pensé que ser admirado era lo mismo que ser amado, y ahora solo cosecho desprecio. El anciano lo escuchó en silencio, con una mirada llena de ternura y comprensión. Puso una mano sobre el hombro de su nieto. Hijo mío, dijo con calma. A veces, para entender el verdadero valor de la humildad, primero debemos presenciar la tragedia del orgullo. Tu dolor me recuerda una historia. Una historia que mi propio abuelo me contó, y que cambió mi vida para siempre. Escucha con atención. Y así, bajo el cielo crepuscular, el anciano comenzó su relato. Había una vez, en una selva ancestral, un lugar lleno de vida donde la luz del sol se filtraba como hilos de oro, un pavor real llamado Kael. Su plumaje era tan espectacular que parecía pintado por los mismos dioses. Cada pluma era una joya de azules profundos, verdes esmeralda y destellos dorados. Cuando desplegaba su cola, creaba un abanico majestuoso, una sinfonía de color que dejaba sin aliento a todas las criaturas. Kael vivía en el lugar más próspero de la selva. Tenía abundancia, belleza y la admiración de todos. Pero en su corazón, creía que su esplendor lo hacía superior a cualquier otro ser. Caminaba con un aire de realeza, y los demás animales se apartaban a su paso, no por respeto, sino para evitar sus burlas. No se acerquen demasiado, decía con desdén, no vaya a hacer que su simpleza opaque mi brillo. Para Kael, no existía criatura más importante que él. Despreciaba la agilidad del mono, la fuerza del jabalí y el canto del ruiseñor. ¿De qué sirve ser fuerte o rápido?, se burlaba, si no se posee belleza. La naturaleza fue generosa conmigo, y ustedes no son más que sombras a mi lado. Una noche, mientras Kael se admiraba en el reflejo de un lago, Orión, un viejo y sabio búho, descendió de una rama. Ten cuidado, Kael, le advirtió con voz grave. La belleza sin humildad es una llama que atrae a la tragedia. Recuerda siempre, tras la arrogancia viene la caída, pero tras la humildad vienen los honores. Kael soltó una carcajada. Viejo búho, tus ojos pueden ver en la oscuridad, pero están ciegos ante mi esplendor. ¿Humildad? Esa palabra es para los débiles, para los que no tienen nada que mostrar. Yo soy el rey de esta selva. El búho sacudió la cabeza con tristeza. El que nunca aprende a inclinar la cabeza, un día la perderá. Quien camina mirando solo su propio reflejo, no ve las sombras que lo acechan. Pero Kael, embriagado de vanidad, ignoró la advertencia. Un atardecer, mientras Kael se exhibía en lo alto de una rama, un imponente tigre de Bengala llamado Ragnar pasó por debajo. Vaya, vaya, exclamó Kael desde lo alto. Si es el temido cazador de sombras. ¿Acaso vienes a rendirme homenaje, bestia aburrida? Lástima que tu pelaje sea tan ordinario, solo raya sobre un fondo sin gracia. Ragnar levantó su mirada ambarina, tranquila pero letal. Eres un necio, pavor real. Crees que tu belleza te hace grande, pero solo te convierte en un adorno llamativo, un blanco fácil. Llegará el día en que tu propia altivez te cegará, y no verás venir tu final. Kael se rió, sin saber que esas palabras eran una profecía. La arrogancia, respondió el tigre antes de desaparecer en la espesura, siempre termina devorando a quien la alimenta. Poco después, la selva celebró su festival anual. Todas las criaturas compartieron sus dones. Al final, como siempre, llegó el turno de Kael. Se pavoneó hasta el centro del claro y desplegó su cola en un espectáculo de luz y color. Mírenme, exclamó.
Así luce la verdadera grandeza. No esos torpes intentos de entretenimiento que ustedes llaman talentos. Sus palabras cayeron como piedras en el corazón de los presentes. Humilló al loro por su canto, a los monos por sus acrobacias. El claro quedó en un silencio incómodo y triste. Pero Kael, ciego a todo lo que no fuera su propio ego, estaba exultante. Continuó su desfile, gritando a los cuatro vientos, he nacido para ser visto. Que el mundo contemple mi esplendor. Y el mundo lo contempló. Especialmente, los ojos ambarinos que lo acechaban desde las sombras. Una tarde, Kael fue al lago, como cada día, para adorar su propio reflejo. Estaba tan absorto en su belleza que no notó cómo los demás animales se retiraban en un silencio tenso, presintiendo el peligro. No vio la figura sigilosa de Ragnar acercándose entre los matorrales. En un instante, el tigre saltó. El ataque fue brutal y certero. La magnífica cola de Kael, el origen de su orgullo, se había convertido en una bandera brillante, un blanco imposible de ignorar. Su propia belleza lo había sentenciado. En su último segundo de vida, recordó las palabras del búho, tras la arrogancia viene la caída. Pero ya era demasiado tarde. El abuelo terminó su relato. Eren permaneció en silencio, con la mirada perdida. Cada palabra de la historia había sido un espejo. Abuelo, susurró con la voz rota. Ese pavor real, soy yo, ¿verdad? El anciano sonrió con infinita ternura. Tú tienes la respuesta, hijo. Pero recuerda, la soberbia es un fuego que primero calienta y te hace sentir poderoso, pero al final, siempre te consume. He sido como Kael, admitió Eren. Cegado por mi propio brillo. Construí una muralla a mi alrededor para sentirme grande, y ahora me doy cuenta de que estoy solo dentro de ella. Abuelo, ¿cómo se derriban esos muros? ¿Cómo se recupera la humildad cuando se ha perdido el camino? La humildad, hijo mío, respondió el abuelo, no se recupera con palabras, sino con actos. No se trata de pensar menos de ti mismo, sino de pensar más en los demás. Es volver a la tierra. Es recordar que todos bebemos del mismo río y nos cobijamos bajo el mismo cielo. Sirve a los demás. Escucha con el corazón. Agradece cada amanecer. Y poco a poco, los muros que construiste se derrumbarán, piedra por piedra. Aquel día, Eren comprendió que la mayor riqueza no reside en el oro, sino en un corazón humilde que sabe amar y servir. Regresó a su pueblo transformado. Ya no caminaba con soberbia, sino con gratitud. Buscó a cada persona que había herido y, con palabras sinceras, pidió perdón. Al principio, la gente desconfiaba, pero sus acciones demostraron que su cambio era real. Ayudó a reconstruir los negocios que su arrogancia había dañado, escuchó los problemas de sus vecinos y compartió su fortuna con generosidad y propósito. Con el tiempo, el amor y el respeto de su comunidad regresaron, más fuertes que nunca. La gente volvió a amarlo, no por la riqueza que tenía, sino por el hombre en el que se había convertido. Eren aprendió la lección más importante de su vida, que la verdadera grandeza no se mide por la altura a la que llegas, sino por las veces que te inclinas para levantar a otros. Esta historia es un recordatorio de que el orgullo nos aísla, mientras que la humildad nos conecta. Es un camino que todos debemos recorrer, una elección que hacemos cada día. Si este relato ha resonado en tu espíritu, te invito a compartirlo. Cada vez que compartes una historia como esta, plantas una semilla de reflexión en el mundo y nos ayudas a continuar esta labor de llevar mensajes que enriquezcan el alma. Que la humildad ilumine tu sendero y que la paz siempre te acompañe.